¿Alguna vez has sentido que todo lo que haces está mal? Aunque no sea así. Que, por más que intentes, siempre hay un peso en tu pecho. Una voz que te dice: ¿fue tu culpa? Eso es la culpa. Esa sensación silenciosa que nos acompaña. Que nos hace dudar de nosotros mismos. Que nos ata a un pasado que ya no podemos cambiar. Nos hace sentir que no somos suficientes. Que necesitamos ser rescatados o perdonados. Y muchas veces, ni siquiera sabemos de dónde viene. Hoy, amigo mío, vamos a mirar de frente a la culpa. A entender por qué aparece. Cómo nos afecta en nuestra vida cotidiana. En nuestras decisiones. En nuestras relaciones. Y, sobre todo, cómo empezar a soltarla, para vivir más libres. Más tranquilos. Más completos. No dejes pasar este momento del video, donde aprenderás a soltar la culpa desde el corazón. A veces, la culpa aparece y nos deja un nudo en el pecho. Pero no siempre es ese monstruo que pensamos. A veces, solo viene a decirnos: aquí hay algo que puedes mirar con más cariño. Cuando la culpa nace de haber dicho algo que dolió. O, de no haber estado lo suficiente para alguien que quieres. En realidad, es una señal de que te importa. Ese es el tipo de culpa que te despierta. Que te invita a crecer. En vez de llamarlo culpa. Que suena tan duro. Es más justo llamarlo responsabilidad. Suena más cercano. Más humano. Pregúntate con honestidad: ¿qué parte de esto realmente depende de mí? ¿Qué podría haber hecho distinto? ¿Fue un impulso? ¿Un descuido? ¿O un error sin mala intención? Y también recuerda algo importante. No puedes controlarlo todo. La vida tiene su caos. Sus imprevistos. Sus cosas que simplemente pasan. Aceptar eso suaviza mucho esta sensación amarga. Cuando te equivocas, como todos. No sirve de nada torturarte. No podemos retroceder el tiempo. Pero sí, podemos cambiar, como seguimos adelante. Si puedes arreglar algo, hazlo con el corazón abierto. Y si no hay manera de reparar lo que pasó, respira hondo. Reconoce la experiencia. Y avanza con más luz en el camino. Hablar de lo que sientes también libera. Guardarlo solo lo hace más pesado. A veces, basta contarle a alguien de confianza cómo te sientes. Para que la carga se vuelva un poquito más liviana. Una perspectiva distinta puede darte un descanso enorme. Mi bello amigo, mi bella amiga, por favor, déjame en un comentario cuál sería el tema que más te gustaría que tratase en los próximos videos. Gracias. El perdón tampoco es un borrón y cuenta nueva. Si perdonamos sin corazón, sin transformación, la culpa se queda ahí, enroscada, como un eco que vuelve cuando creemos haber superado el mal trago. Y aunque solemos culpar al mundo, a las circunstancias, a lo externo, lo cierto es que cada quien actúa desde su propia conciencia. Nadie puede llevar tu culpa por ti. Igual que tú, no puedes cargarla de otros. Cuando la culpa se vuelve crónica, nos convertimos en nuestros propios verdugos. Nada castiga tanto como la voz interna que juzga sin descanso. Por eso, asumir responsabilidad es necesario. Pero quedarse atrapado en el autocastigo solo destruye. Hay culpas que sí corresponden. Errores que necesitan repararse. Y es sano reconocerlos. No para hundirnos, sino para crecer. Cuando desafiamos nuestras creencias. Cuando cambiamos. Siempre aparece una cierta incomodidad. Romper la versión anterior de nosotros mismos nunca es gratis. Pero también existen culpas falsas. Heredadas. Aprendidas. Implantadas. Esas son las más dañinas. Porque no te pertenecen.
Liberarte de ellas es un acto de dignidad. Solo eres responsable de tus elecciones, no de las ajenas. En el fondo, la culpa muestra donde aún duele, donde aún falta sanar, y donde necesitamos dejar de señalar hacia afuera para mirar hacia adentro. A veces, justo cuando la vida empieza a abrirse y los sueños parecen al alcance, surge un sentimiento inesperado: la culpa. Como si avanzar significara traicionar lo que dejamos atrás. El éxito también despierta sombras, porque crecer implica soltar. Y soltar nunca es gratis para el alma. Tiene esa extraña habilidad de hacernos sentir responsables de todo, incluso de lo que no nos pertenece. Aprender a distinguir entre lo nuestro y lo que no lo es un acto de madurez emocional. Los golpes duros deberían enseñarnos. Cuando alguien nos engaña, la responsabilidad es de esa persona. Si permitimos que ocurra de nuevo, ya nos corresponde a nosotros. El desorden interno también deja huellas. Cuando vivimos desconectados de nosotros mismos, la culpa se convierte en un castigo silencioso. Cualquier problema, por pequeño que sea, se agranda cuando añadimos culpa al peso original. Lo complica, lo crispa, lo vuelve más difícil de manejar. Y sin embargo, lamentarse también es necesario. Quien no se detiene a mirar sus errores, jamás los repara. Revisar la mente, observar los propios patrones, es la única forma de dejar de señalar hacia afuera y empezar a asumir lo que nos corresponde. Con el tiempo, la culpa por lo que hicimos se suaviza. Lo que no se alivia nunca es la culpa por lo que no nos atrevimos a hacer. Esa es la herida que más tarde duele. Y aunque errar sea humano, culpar a otros suele ser aún más humano. No son muchos los que asumen sus fallas sin excusas. Por eso es tan importante no vivir como víctimas de las opiniones ajenas. Uno debe definirse a sí mismo, sin dejar que otros dicten quiénes somos o quiénes podemos ser. La culpa no está en sentir, sino en permitir. Cada elección es un acto de consentimiento. Y eso requiere conciencia. La inocencia no se protege excusando culpas. Cada uno debe enfrentar las consecuencias de sus actos. La culpa, bien entendida, debería invitarnos a hacerlo mejor la próxima vez, no a quedarnos atrapados. La valentía es la única salida real al arrepentimiento. Mirar el error, admitirlo y corregir el rumbo. Hay quienes eligen vivir sin remordimientos, asumiendo que todo lo que deciden viene de su propia responsabilidad. Y aunque el castigo exista para evitar repetir errores, la verdadera transformación proviene de la comprensión, no del temor. Es ignorancia culpar a otros por nuestras miserias. La víctima crónica entrega su poder. En cambio, cuando asumimos nuestra parte, entendemos, aprendemos y volvemos a tomar el control de la vida. Culpar es perder fuerza. Comprender es recuperarla. El verdadero poder empieza cuando dejamos de señalar y empezamos a mirarnos por dentro. Ahí es donde la culpa deja de ser un verdugo y se convierte en maestra. Muchas veces, quienes nos ofrecen absolución son los mismos que un día sembraron la culpa en nosotros. La culpa puede brotar desde cualquier rincón: la familia, la cultura, la religión, una relación, una palabra mal dicha, incluso desde nuestras propias exigencias internas. La forma en que te hablas y te tratas a ti misma, a ti mismo, define el permiso que das al mundo para tratarte igual. Los demás aprenden de nuestro ejemplo interno. Si te honras, te honran. Si te descuidas,
Lo notan. La culpa es insistente, repetitiva y obsesiva. Da vueltas en la mente hasta desgastarte. Y, como todo lo que se repite sin sentido, llega un momento en que simplemente cansa. Ninguna culpa debería instalarse para siempre. Cargar culpa es como llevar un saco lleno de ladrillos sobre los hombros. Todo cambia el día que decides soltarlo. La liberación empieza cuando renuncias a cargar lo que no te corresponde. Hay quienes intentan compensar errores ajenos, como si sus acciones pudieran limpiar lo que otros provocaron. Pero la responsabilidad jamás se hereda. Lo que no es tuyo no te pertenece. Un ser humano puede tropezar muchas veces, pero solo cae de verdad cuando culpa a otro de su caída. El fracaso no está en equivocarse, sino en renunciar a la propia responsabilidad. No necesitas saber cómo perdonar. Solo abre un pequeño espacio dentro de ti para querer hacerlo. Lo demás lo acomoda la vida. Reconocer que todos erramos es el primer gesto de libertad. Hay experiencias que dejan una huella tan profunda, tan intensamente humana, que incluso la culpa se disuelve en su belleza. Hay actos que, aunque imperfectos, no cambiaríamos por nada. Asumir la propia culpa puede doler, pero ese reconocimiento trae una calma inmensa. Mirarla de frente, en sí mismo, es un acto de purificación. Cuando culpas o críticas a otros, casi siempre estás escondiendo algo incómodo sobre ti misma. Lo que señalamos afuera muchas veces refleja lo que evitamos mirar dentro. Y aunque algunos lleguen a la vida con heridas profundas, sin haber conocido el calor real del corazón, siempre existe la posibilidad de rodearse de personas que sí saben amar. La influencia correcta puede sanar lo que parecía imposible. Vale la pena detenernos un momento y preguntarnos de verdad: ¿qué es la culpa? ¿Nos sirve o solo nos pesa? ¿Nos enseña algo o nos rompe por dentro? ¿De dónde viene y cómo se esconde en nuestra vida? ¿Influyendo en lo que hacemos, en cómo nos sentimos, en nuestras relaciones? Y sobre todo, si ya no nos pertenece, ¿cómo dejamos de cargarla? ¿Cómo nos liberamos de esa voz que nos juzga sin descanso? La culpa no es más que un sentimiento antiguo. Nos dice: hiciste mal, cuando algo no salió como esperábamos. O incluso, cuando solo imaginamos que hicimos algo mal. Pero muchas veces no es justa. Muchas veces ni siquiera es nuestra. Nos hace sentir que siempre tenemos que compensar, que siempre debemos pedir perdón, que siempre tenemos que explicarnos. Y así, sin darnos cuenta, la culpa nos acompaña en el día a día. Nos hace sentir que si algo falla, alguien tiene la culpa. Y muchas veces, creemos que somos nosotros. La culpa pesa. Nos lastima. Nos aleja de nosotros mismos. Y de los demás. Pero podemos mirar la culpa de otra manera. Podemos reconocerla. Sentirla. Y luego soltarla. No tenemos por qué cargar con todo, ni culparnos por existir. La culpa deja de ser juez cuando la vemos con amor, cuando entendemos que somos humanos, que cometemos errores, que aprendemos y seguimos adelante. En su forma más pura, actúa como un veneno silencioso que se instala en la mente y en el cuerpo, desgastando la dignidad, la autoestima y la libertad interior. Tiene la capacidad de nublar la mirada. Nos impide ver con claridad. Nos corroe por dentro. Y bloquea cualquier intento de avanzar. Y aún así, es una emoción que aprendemos muy pronto. Sobre todo, en culturas donde siempre tiene que existir un responsable de todo lo que sucede. Hemos creado tantas excusas.
que a veces hasta parece que los culpables desaparecen. Pero ni las excusas limpian errores reales. Ni la evasión sana lo que necesitamos mirar de frente. La culpa es una emoción antigua, profunda, que muchas veces cargamos sin darnos cuenta. Nos hace sentir que nacimos defectuosos, que siempre estamos en falta. Y nos ata a la sensación de que necesitamos ser rescatados por alguien o algo externo para poder existir en paz. Nos acompaña como un hilo silencioso, que condiciona nuestra autoestima, nuestra libertad y nuestra manera de vivir. Nos invita a juzgarnos sin tregua, a asumir responsabilidades que no nos pertenecen y a cargar con un peso que solo desgasta. Pero la culpa también puede ser una señal. Nos muestra dónde duele, donde necesitamos mirar hacia adentro, y que creencias heredadas o aprendidas ya no nos sirven. Nos invita a cuestionar de dónde viene, qué función cumple, y si realmente nos ayuda, o solo nos quiebra por dentro. Aprender a soltarla es un acto de libertad. Es reconocer que esa vara que nos mide como insuficientes, muchas veces, no nació dentro de nosotros, sino afuera. En tradiciones, normas, mandatos, historias que repetimos, sin preguntarnos si realmente nos pertenecen. Soltar la culpa también es dejar de buscar un salvador externo y empezar a mirarnos con honestidad, con responsabilidad, pero sin castigo. Cuando dejamos de culpar, algo dentro se afloja. Se abre espacio para respirar, para vivir sin cadenas, para recuperar toda la fuerza que se nos iba en el autocastigo. La culpa, cuando la entendemos de verdad, deja de ser un látigo y se convierte en una oportunidad. Una invitación a comprendernos mejor, a crecer, a recordarnos que somos humanos, que equivocarnos forma parte del camino, y que la verdadera liberación llega cuando dejamos de señalar afuera y empezamos a mirar hacia adentro. El perdón tampoco es un borrón y cuenta nueva. Si perdonamos sin corazón, sin transformación, la culpa se queda ahí, enroscada, como un murmullo que vuelve, cuando jurábamos que ya habíamos pasado página. Y aunque solemos culpar al mundo, a los otros, a las circunstancias, lo cierto es que cada quien actúa desde la conciencia que tiene en ese momento. Nadie puede llevar tu culpa por ti. Igual que tú, no puedes cargarla de nadie. Cuando la culpa se instala y se vuelve crónica, algo en nosotros se rompe. Nos convertimos en nuestros propios verdugos. Y no hay castigo más duro que esa voz interna que no se calla nunca, que juzga, que reprocha, que no deja descansar ni un segundo. Asumir responsabilidad es necesario. Claro. Pero quedarnos atrapados en el autocastigo solo desgasta, solo destruye. Hay culpas que sí, son nuestras. Errores que necesitan reparación. Y es sano reconocerlos. No para hundirnos, sino para crecer. Porque cada vez que desafiamos una creencia vieja, cada vez que cambiamos, aparece cierta incomodidad. Romper con una versión antigua de nosotros mismos nunca viene sin un precio. Pero, también están esas otras culpas. Las falsas. Las heredadas. Las aprendidas. Las implantadas. Esas que no nacieron en ti, pero alguien te las colgó en el alma. Y esas son las más dañinas, porque no te pertenecen. Soltarlas es un acto de dignidad. Recordarte que solo eres responsable de tus decisiones, no de las decisiones ajenas. En el fondo, la culpa siempre señala un lugar donde duele, donde falta sanar, y donde es momento de dejar de apuntar hacia afuera, para empezar, por fin, a mirarte hacia adentro. A veces,
justo cuando todo empieza a acomodarse. Cuando la vida por fin se abre un poco y nuestros sueños se sienten cerquita, aparece algo que no esperábamos. La culpa. Como si avanzar fuera una especie de traición. Como si crecer significara dejar atrás a alguien o a una versión antigua de nosotros mismos. El éxito también mueve sombras. Porque cada paso hacia adelante implica soltar algo. Y soltar nunca le sale gratis al alma. Ese sentimiento tiene la mala costumbre de hacernos sentir responsables de todo, incluso de lo que jamás fue nuestro. Y en ese impulso de cargarlo todo sobre los hombros, se nos olvida algo simple y profundo. La responsabilidad se comparte. No somos los dueños de cada giro de la vida. Aprender a reconocer qué es que nos corresponde y qué no, es una de las formas más lindas y más maduras de cuidarnos por dentro. Los golpes duros deberían enseñarnos. Cuando alguien nos engaña, la responsabilidad es de esa persona. Y si permitimos que ocurra de nuevo, ahí sí, nos corresponde a nosotros. La experiencia nos pide abrir los ojos. No repetir ciclos. El desorden interno también deja huellas. Cuando vivimos desconectados de nosotros mismos, la culpa se convierte en un castigo silencioso. Cualquier problema, por pequeño que sea, se hace más grande cuando le añadimos culpa al peso original. Lo complica. Lo crispa. Lo vuelve mucho más difícil de manejar. Y aún así, lamentarse también es necesario. Quien no se detiene a mirar sus errores, jamás los repara. Revisar la mente. Observar los propios patrones. Es la única forma de dejar de señalar hacia afuera. Y empezar a asumir lo que realmente nos corresponde. No hacerlo. Es una forma suave, pero muy clara, de cobardía emocional. Con el tiempo, la culpa por lo que hicimos, se suaviza. Lo que no se alivia nunca, es la culpa por lo que no nos atrevimos a hacer. Esa es la herida, que más tarde duele. Y aunque errar sea humano, culpar a otros, suele ser aún más humano. No son muchos los que asumen sus fallas sin excusas. Por eso es tan importante, no vivir como víctimas de las opiniones ajenas. Uno debe definirse a sí mismo, sin permitir que otros decidan quiénes somos o quiénes podemos ser. La culpa no está en sentir, sino en permitir. Cada elección es un acto de consentimiento. Y eso requiere conciencia. La inocencia no se protege inventando excusas. Cada uno debe enfrentar las consecuencias de sus actos. La culpa, bien entendida, debería invitarnos a hacerlo mejor la próxima vez. No a quedarnos atrapados. La valentía es la única salida real al arrepentimiento. Mirar el error. Admitirlo. Y corregir el rumbo. Culpar es perder fuerza. Comprender es recuperarla. El verdadero poder empieza cuando dejamos de señalar. Y empezamos a mirarnos por dentro. Ahí es donde la culpa deja de ser un verdugo. Y se convierte en maestra. Muchas veces, quienes nos ofrecen absolución son los mismos que un día sembraron la culpa en nosotros. La forma en que te hablas y te tratas a ti misma, a ti mismo, define el permiso que das al mundo para tratarte igual. Los demás aprenden de nuestro ejemplo interno. Si te honras, te honran. Si te descuidas, lo notan. La culpa es insistente, repetitiva, obsesiva. Da vueltas en la mente, hasta desgastarte. Y como todo lo que se repite sin sentido, llega un punto en que simplemente cansa. Ninguna culpa debería instalarse para siempre. La liberación empieza cuando renuncias a cargar lo que no te corresponde. Cuando entiendes que no puedes compensar errores ajenos. Que por más que lo intentes,
No puedes limpiar con tus acciones lo que otros provocaron. La responsabilidad no se hereda. Lo que no es tuyo no te pertenece. Un ser humano puede tropezar muchas veces, pero solo cae de verdad cuando culpa a otro de su caída. El fracaso no está en equivocarse, sino en renunciar a tu propia responsabilidad. No necesitas saber cómo perdonar. Basta con abrir un pequeño espacio dentro de ti para querer hacerlo. Lo demás, la vida lo acomoda. Reconocer que todos cerramos es el primer gesto de libertad. Hay actos que, aunque imperfectos, no cambiarías por nada. Asumir tu propia culpa puede doler, pero ese reconocimiento trae una calma inmensa. Mirarla de frente es, en sí mismo, un acto de purificación. Cuando culpas o criticas a otros, casi siempre estás escondiendo una verdad que te incomoda sobre ti mismo. A veces, lo que señalamos afuera es solo un reflejo de lo que evitamos mirar adentro. Y aunque haya quienes lleguen a la vida con heridas profundas, sin haber conocido el calor real del corazón, siempre existe la posibilidad de rodearse de personas que sí saben amar. La influencia correcta puede sanar lo que un día creíste imposible. Solo siente culpa quien traiciona su propio deseo. Cuando negamos lo que realmente queremos, la vida nos empuja por caminos donde el alma se pierde. Sé quién eres y expresa lo que sientes. A quienes les incomode tu autenticidad, simplemente no forman parte de tu destino. Los que sí importan, nunca te pedirán que te escondas. Culpar a otros es el atajo fácil. Lo verdaderamente transformador es mirar hacia adentro, rastrear el origen de nuestros fallos y asumir la verdad sin maquillarla. Los caminos fáciles rara vez dejan frutos duraderos. La compasión mal dirigida puede convertirse en injusticia, y la verdadera integridad no protege al culpable a costa del inocente. Te vuelves víctima cuando te señalas a ti mismo o a otros como la causa fija de cada error. Los problemas son parte del camino. Enfrentarlos con responsabilidad es lo que te devuelve el poder. Muchas veces, la humanidad actúa más movida por el arrepentimiento que por la gratitud. Por eso los muertos reciben más flores que los vivos. Lo que no se agradece a tiempo, se lamenta tarde. Cada vez que culpas o te quejas, renuevas tu contrato con la víctima interior. Y desde ahí, nada se resuelve. En un instante de ira, podemos destruir lo que luego tardamos años en reparar. Es más sabio callar un impulso que pedir perdón por los estragos que deja. Si quieres juzgar con justicia, empieza por reconocer tu propia humanidad. Nadie está libre de errores. No culpes a otros por tus decisiones. Seguirás siendo tú quien viva con sus consecuencias. La responsabilidad no se delega. Hipocresía y culpa caminan juntas. Hay personas que se arrepienten solo para sostener una máscara. La culpa puede empujar a la gente a acciones extremas. En nombre de redimir un error, algunos hacen cosas que jamás imaginarían. Tu futuro nunca debe estar secuestrado por tu pasado. El pasado es una historia, no una sentencia. Liberarte de la necesidad de culpar es salir de un círculo vicioso que solo desgasta el alma. El corazón alineado con su verdad no necesita señalar. La inocencia no tiene miedo. Quien tiembla ante la luz suele esconder algo en la sombra. A veces, la culpa aparece, incluso, cuando la vida nos sonríe. Mirar alrededor y ver quién no corrió con la misma suerte, puede despertar un dolor inesperado. Si cada persona asumiera su parte, el mundo sería un lugar con menos ruido y más claridad. La mayoría de los conflictos
nacen cuando evitamos mirar lo que sí nos corresponde. Errar es humano. Pero culpar a otros es una tentación aún más humana. La madurez consiste en sostener lo que hicimos, no en transferirlo. Recuerda, cuando te quedas atrapada, atrapado en la culpa, cierras la puerta a lo extraordinario. La mente que se encadena a lo negativo no deja espacio para que los milagros entren. Culpar al destino es una salida fácil para quien siente que no ha llegado donde quería. Que algo no te salga como planeaste no significa que tu historia esté perdida. Solo que el camino te pide más claridad y más presencia. Muchos esconden su responsabilidad detrás de la palabra necesidad. A veces, lo que llamamos necesidad es solo una excusa cuidadosamente decorada. Señalar culpables es sencillo. Aceptar que tal vez no los hay es lo que realmente prueba nuestra madurez. No todo tiene un responsable externo, por más que duela reconocerlo. La conciencia guarda memoria. Hay culpas que se recuerdan, pero no es obligatorio permitir que gobiernen tu vida. En la cúspide del poder, muchos prefieren callar sus errores. La responsabilidad suele incomodar más a quienes tienen más que perder. Desde que el ser humano inventó a un Dios castigador, también inventó a quien culpar por cada desgracia. Dios no castiga a nadie. Es una reflexión incómoda, pero necesaria. Arrepentirse de lo que hicimos se suaviza con el tiempo. Arrepentirse de lo que no nos atrevimos a vivir, jamás. Por eso, cada oportunidad merece ser tomada. Las ofensas son, muchas veces, el refugio del culpable. Hay personas que hieren para no admitir que la herida empezó en ellas. Decir que la culpa no tiene ley es reconocer que no queremos mirarnos de frente. La verdadera justicia tendría que alcanzarnos a todos. Eres responsable de tu vida. No puedes construir un futuro mientras sigas culpando a otros, por lo que tú eliges no transformar. La culpa tiende a verse peor cuando alguien a nuestro lado brilla con virtud. A veces, es justo ese contraste el que nos muestra lo que aún no hemos sanado. Mejor un rubor en el rostro que una mancha en el alma. La vergüenza pasa. El peso del arrepentimiento se queda. Jugar limpio empieza por no culpar a otros, por lo que nos corresponde a nosotros mismos. Un mundo justo se construye desde ese gesto. Gracias a quienes intentan hacernos sentir culpables. Son recordatorios vivientes de por qué nunca debemos traicionarnos para agradar a nadie. Si actúo bien, me siento en paz. Si actúo mal, algo en mí se revuelve. Es una guía sencilla, pero también humana. No siempre controlamos todo. Y eso también forma parte del camino. La vida es demasiado breve para gastarla en ira, culpa y resentimiento. Elige aquello que eleva tu espíritu. Absolver al culpable es condenar al juez. Hay errores que deben ser nombrados. Culpar al mundo por nuestras desgracias es un hábito extendido, pero muy pocos tienen el valor de mirarse a sí mismos. Elegiste llegar hasta aquí. La próxima vez, elige de manera más consciente. Siempre hay otra oportunidad. La culpa se activa tan rápido como la acusación. Muchos solo sienten remordimiento cuando son descubiertos. El castigo llega como el agua al mar. Inevitable. Cada acto tiene su regreso. El que daña a otro nunca puede sentirse inocente. Por eso algunos necesitan inventar culpables para no enfrentar su propia sombra. Culpa, vergüenza y miedo son los motores más comunes detrás de las mentiras. La culpa, como emoción, es estéril. Arrepentirse es humano,
pero vivir encadenado a ello es innecesario. El mundo carga sus propias distorsiones. Y nosotros absorbemos estándares que no tienen sentido. La sociedad también genera sus culpas. Nadie va mal durante mucho tiempo, sin haber contribuido, en alguna parte, a ese camino. Reconocerlo no es condena, es libertad. A veces, las mismas culpas traen destinos distintos. Uno paga con sufrimiento y otro recibe recompensa. Y sí, hay personas que parecen salirse siempre con la suya, aunque no lo merezcan. Un mal humor nos empuja a culpar a otros. Y culparlos nos deja un sabor amargo. Mientras más señalamos, más pesados nos sentimos por dentro. No hay paz en quien culpa. Y quien usa la culpa para manipular termina atrapado en ella, devorado por dentro. Los felices, a veces, creen que la desgracia de otros siempre es culpa suya. Pero la verdad es que también debemos mirar hacia adentro y reconocer cuando hemos lastimado a alguien con nuestras acciones. Pedir perdón, solo cuando no sentimos culpa, es fácil, casi vacío. Las disculpas sinceras nacen del corazón, no de la obligación. La culpa que sentimos rara vez refleja lo grande que es la tragedia. Y aún así, siempre parece más pesada que cualquier dolor que enfrentamos. Somos dueños de nuestro destino. La culpa no está en las estrellas, sino en nuestros vicios. En esas pequeñas decisiones que creemos inofensivas, pero que arrastran consecuencias profundas. La culpa no cambia el pasado, pero sí puede arruinar el presente y nublar el futuro. Si no aprendemos a manejarla, nos mantiene atrapados en un sufrimiento innecesario. No hay carga más pesada que la que nos imponemos nosotros mismos. Nos castigamos más de lo necesario por errores que ya no podemos deshacer. Es más cómodo culpar al destino que aceptar nuestras decisiones. Siempre es tentador buscar culpables afuera y no mirar dentro. El arrepentimiento es un recordatorio de que todavía tenemos conciencia, de qué sentimos, y sabemos que nuestras acciones importan. La culpa sin acción no sirve de nada. Solo tiene sentido si nos impulsa a mejorar. De lo contrario, solo es un peso innecesario. El perdón no borra la culpa, pero la transforma. Nos enseña, nos libera y nos deja avanzar con más sabiduría. No confundas responsabilidad con culpa. La primera te impulsa a crecer. La segunda te hunde. La culpa paraliza. La responsabilidad enseña. La culpa no es una prisión, salvo que decidas quedarte en ella. Tenemos el poder de soltarla, de aprender, de caminar livianos, de nuevo. Culpar a otros es un escape del crecimiento personal. Mirarte a ti mismo, aceptar tus fallas, eso sí que te hace evolucionar. La culpa mal manejada nos convierte en prisioneros del pasado. Si no la soltamos, nos impide avanzar y vivir con libertad. Algunos errores enseñan más que cualquier acierto. A veces, lo que más duele es lo que más nos hace crecer. No podemos cambiar lo que hicimos, pero sí podemos decidir cómo enfrentar las consecuencias. La madurez está en asumirlas y seguir adelante con dignidad. La culpa prolongada es como una herida que no cicatriza. Aferrarte al arrepentimiento solo te hace daño. Soltar, aprender, avanzar. Eso es vivir. La culpa puede ser una brújula si aprendemos a interpretarla.
nos señala dónde podemos crecer y qué necesitamos cambiar. Cuando la compartimos, se aligera. Cuando la escondemos, crece. El silencio solo la hace más pesada. La culpa se alimenta del miedo y la vergüenza. Pero si la miramos de frente, pierde gran parte de su poder. Cargar culpas que no son nuestras. Es como caminar con una mochila que nunca nos perteneció. Es vital aprender a distinguir lo nuestro de lo de los demás. En su justa medida, la culpa nos recuerda que somos humanos. En exceso, nos destruye. Como cualquier emoción, necesita equilibrio. Liberarse de la culpa empieza por aceptar que somos imperfectos. Reconocer nuestra falibilidad nos abre a vivir con más ligereza, con autenticidad, con paz interior. A veces, lo más sabio es dejar atrás lo que ya pasó y mirar hacia adelante con nuevos ojos, con corazón abierto y aprendiendo a caminar más livianos. A veces, la culpa pesa más de lo que debería. Y otras veces, parece que las mismas culpas traen destinos distintos. Uno sufre y otro recibe recompensa. Y sí, hay personas que parecen salirse siempre con la suya, aunque no lo merezcan. Un mal humor puede empujarnos a culpar a otros. Y culparlos nos devuelve un sabor amargo. Mientras más señalamos, más pesados nos sentimos por dentro. No hay paz en quien culpa. Y quien manipula con ella, termina atrapado, consumido desde dentro. Todos nos equivocamos. Eso es humano. Pero nadie necesita cargar culpas eternas. Equivocarse es natural. Castigarnos para siempre, innecesario. La culpa a veces se disfraza de conciencia, pero no siempre lo es. Muchas veces sentimos remordimiento por cosas que ni dependen de nosotros. La culpa sin acción no sirve de nada. Solo tiene sentido si nos impulsa a mejorar. De lo contrario, solo es un peso innecesario que nos ancla al pasado y nos impide avanzar. Pero la responsabilidad nos abre al futuro. Nos da la oportunidad de transformar ese peso en acción y en aprendizaje. La culpa puede ser una brújula si aprendemos a interpretarla. Nos señala dónde podemos crecer, qué necesitamos cambiar. Cuando compartimos nuestra culpa, se aligera. Cuando la escondemos, se multiplica. El silencio solo la hace más pesada. Y la autocrítica excesiva puede doler más que cualquier castigo externo. La culpa se alimenta del miedo y de la vergüenza. Pero si la miramos de frente, pierde gran parte de su poder. En su justa medida, la culpa nos recuerda que somos humanos. En exceso, nos destruye. Liberarse de ella empieza por aceptar nuestra imperfección. Reconocer que somos falibles nos abre a vivir con más ligereza, con autenticidad y con paz interior. A veces, lo más sabio es dejar atrás lo que ya pasó y mirar hacia adelante con nuevos ojos. Pedir perdón cuando es necesario, sin falsedad. Nos libera. Y perdonarnos a nosotros mismos nos permite avanzar con más sabiduría, más calma y más amor propio. Al final, la culpa no está hecha para castigarnos, sino para enseñarnos, para guiarnos a vivir de forma más consciente, más humana, más libre. Solo cuando aprendemos a soltarla, a mirarla sin miedo y a transformarla en aprendizaje, descubrimos que la vida puede sentirse más ligera, más auténtica, más nuestra. Ahora es momento de bajarle el volumen a esa voz que nos señala sin piedad.
de permitirnos existir, sin sentir que siempre hemos fallado, de respirar tranquilos, de abrirnos a la vida, sin la carga del pasado. Soltar la culpa es volver a encontrarnos con nosotros mismos. Es recuperar la libertad de sentirnos completos, tal como somos. Sé que has pasado por momentos difíciles, silencios largos y noches oscuras. Y aún así, estás bien. Estás en camino de estar mejor. Aunque a veces la soledad se sienta infinita, quiero que recuerdes. No caminas solo. Estoy aquí contigo. Como compañero. Como espejo. Como testigo amoroso de tu viaje. Hubo un tiempo en que yo también fui mi propio enemigo. Me herí con mis pensamientos. Me hundí en miedos que alimentaba yo mismo. Dejé que el pasado marcara el tono gris de mis días. Me juzgué. Me castigué. Me exigí perfección. Me olvidé de mí. Dejé que la culpa echara raíces en mi pecho. No me cuidé. Era mi voz la que decía que no merecía lo bueno. Mis pensamientos, los que me empequeñecían. Mis decisiones, las que saboteaban mi paz. Y hoy, me perdono. Mi querido amigo. Escríbete esta carta si sientes que aún te debes perdón y sientes culpa. Hazlo con amor, sin juicios, con la mano sobre el corazón. Me perdono por no haberme protegido. Por no abrazarme con ternura. Por dudar de mi valor. Por callar mi voz. Por decir sí, cuando necesitaba decir no. Me perdono por confundir amor con apego. Deseo, con cariño. Compañía, con necesidad. Por haber creído que debía merecer el amor. Cuando el amor se da, no se negocia. Me perdono por abandonarme. Por poner a otros primero. Por dejar que la opinión ajena pesara más que mi verdad. Me perdono por ser duro. Impaciente. Exigente conmigo. Por no mirarme con gratitud. Por no celebrarme. Por esconderme tras máscaras. Por intentar encajar donde no debía. Por dejar que el miedo definiera mis pasos. Por no reír más. Por no amar más libremente. Por tomar demasiado en serio lo que no lo merecía. Hoy, entiendo que hice lo mejor que pude. Con las herramientas que tenía. Con las heridas que cargaba. Con el corazón que buscaba consuelo. Hoy, abrazo a ese yo de antes, y le digo. Hiciste lo que pudiste, y eso fue suficiente. Hoy. Suelto la culpa. Hoy. Renuncio al castigo. Hoy. Me libero. Hoy. Rompo las cadenas invisibles que yo mismo fabriqué. Hoy. Dejo de ser mi juez, para ser mi refugio. Hoy. Soy mi abrazo. Hoy. Soy mi paz. Me reconcilio conmigo. Me reconozco. Me valido. Me celebro. Me amo. No tienes que ser perfecto. Solo tienes que ser real. No necesitas todas las respuestas. Solo necesitas escucharte. Hoy. Es un buen día para empezar de nuevo. Para dejar atrás lo que pesa. Para honrar tu historia sin repetirla. Para escribir otra, más consciente, más compasiva. Hoy me pido perdón. Y hoy, me lo doy. Me abrazo. Con calma. Con sinceridad. Y me reconozco esas veces en las que me solté de la mano, sin querer. Por exigirme más de lo que podía dar. Por ignorar lo que sentía. Por callar mi verdad, para no incomodar. Por ponerme al final de mi propia lista. Por dejar que la culpa se instalara, como si tuviera derecho a quedarse. Hubo un momento en el que me cansé de arrastrar tanto peso. Me detuve. Respiré. Y entendí que la salida no era justificarme. Era perdonarme.
Solté heridas que ya no tenían sentido. Solté cargas que me puse yo. Solté esa manía de exigirme perfección. Hoy, dejo atrás el miedo que me frenaba. La dureza con la que me hablaba. La culpa que me hacía sentir pequeño. Elijo mirarme distinto. Con compasión. Con honestidad. Con la disposición de corregir lo que haga falta, pero sin castigos. Sin látigos. Sin historias viejas. Es verdad. Lo que no perdonas, lo arrastras. Y cuando arrastras, te envenenas por dentro, aunque nadie lo note. Un día me pregunté, ¿qué pasaría si nunca me perdonaba? Y la respuesta fue tan clara, que dolió. Nada bueno. Por eso dejé las excusas. Dejé de contarme historias para justificar mis errores. Me senté conmigo. Sin máscaras. Miré mis fallas con ternura. No con vergüenza. Y ahí comenzó mi reconciliación. También dejé de culpar a otros por lo que me hería. Me atreví a mirarme adentro, aunque diera miedo. Reconocí mis decisiones, incluso las que tomé desde la necesidad o el impulso. Eran mías. Y por eso, también me perdoné. Tropecé muchas veces, con la misma piedra. Hasta que entendí que no se trataba de saltarla, sino de cambiar de camino. Perdoné las lágrimas que derramé, por lo que no lo merecía. Y sobre todo, perdoné las que nunca salieron, las que se quedaron tensas dentro de mi pecho. Me perdoné por abandonarme tantas veces. Por priorizar lo externo. Por olvidarme, justo cuando más me necesitaba. Entendí que ciertas tristezas no son castigo. Son advertencia. Un susurro que dice: no es tu lugar. Y la rabia. También la comprendí. Ese fuego que tantas veces usé mal, contra otros o contra mí. Hoy, elijo manejarlo desde la conciencia. No desde la herida. Porque el perdón no es un premio. Es una puerta. Una forma honesta de volver a empezar. Me perdoné por no escuchar mis emociones. Por ignorar su sabiduría. Por exigirme más de la cuenta. Por no valorar los momentos sagrados mientras los vivía. Me perdoné por el tiempo perdido. Por lo que no supe ver hasta que ya no estaba. Ese duelo dolió más. Y aunque hubo recuerdos que tardaron en sanar, logré sonreír al volver a ellos. Ahí supe que el perdón, por fin, había llegado. Hoy, me pido perdón por no haber cuidado de mí. Y hoy, de verdad, me cuido. Hoy, me miro con un poco más de cariño, y me pido perdón por haberme dejado para después. Y me prometo algo sencillo, pero sagrado. Volver siempre a mí. Mi querido amigo. Si algún día eliges compartir tu vida con alguien, que sea con una persona a quien puedas abrirle el alma, sin miedo. Alguien a quien puedas contarle lo que te inquieta, lo que te duele, lo que no te gusta. Incluso, esas cosas pequeñas que te dan pudor nombrar. Que puedas decirle cómo te sientes, sin temor a que te llamen exagerado o dramático. Que sea alguien que, al mirarte, te haga sentir que todo se puede resolver, juntos. Incluso, lo que parece absurdo. Incluso, lo que duele desde lo más hondo. Pero recuerda algo. Por encima de cualquier relación, la más importante es la que tienes contigo. Y yo, un día me senté conmigo, y decidí comenzar de nuevo. Decidí pedirme perdón, por no haberme cuidado. Por haberme exigido tanto. Por abandonarme tantas veces, en nombre de otros. Me perdono por esos días en los que me perdí. En los que me dolía todo por dentro. Por los momentos en que me creí fracasado. Insuficiente. Y desesperado. Porque, aunque lo olvidé, también merezco ser feliz. Y quiero serlo. Me perdono por lo que hice, y por lo que nunca me atreví a intentar. Por lo que dejé ir.
por lo que dejé pasar. Por ese pasado imperfecto que, de alguna manera, también me trajo hasta aquí. Hoy, suelto el resentimiento. Limpio mi corazón de culpas. Me acepto con todas mis piezas rotas. Porque, incluso ellas, tienen valor. Me pido perdón por callar lo que necesitaba decir. Por cargar heridas que no eran mías. Por negarme deseos que sí me pertenecían. Me pido perdón por haber pensado que no merecía lo que soñaba. Por haber dudado de mí. Por dejar que otros decidieran si era suficiente. Si era digno. Si era valioso. Me perdono por haber sido tan duro conmigo. Por llevar la empatía como bandera. Menos cuando se trataba de mí. Por no haberme abrazado antes cuando tanto lo necesitaba. Me perdono por confiar en quienes no supieron sostenerme. Por ofrecer mi mano a quienes me soltaron. Y hoy, simplemente me abrazo. Me reconozco. Me elijo. Porque el amor verdadero empieza ahí. En uno mismo. Me perdono. Por todas esas veces en las que simplemente no supe hacerlo mejor. Por la impaciencia con la que me hablé. Por la exigencia desmedida. Por la dureza con la que me traté. Como si no mereciera suavidad. Me perdono por las noches en vela. Por ignorar lo que mi cuerpo pedía. Por no escuchar mis ritmos. Por no haber sabido estar conmigo. Como un verdadero compañero. Me perdono por todas las veces en las que desoí mi intuición. Cuando dentro de mí algo susurraba o gritaba. Aléjate. Y aún así, me quedé. Por miedo. Por costumbre. O porque creí que aguantar era amar. Me pido perdón por no haber sido mi prioridad. Por ponerme al final de mi propia lista. Por no amarme como merecía. Por no haber cuidado de mí. Me perdono por compararme. Por creer que competía con otros. Cuando en realidad, solo me sentía pequeño. Por cada juicio lanzado al mundo. Porque en el fondo, siempre fui yo a quien señalaba. Me perdono por reprimir mi rabia. Por cargar culpas que no eran mías. Por creer que no tenía derecho a sentir. A opinar. A existir en voz alta. La culpa. Esa vieja compañera que tanto pesó. Que me hizo dudar de mí. Que me enseñó a pedir perdón, incluso por respirar. Durante años, la llevé como si fuera parte de mi identidad. Como si tenerla me volviera mejor persona. Y hoy, lo veo claro. Era solo un eco aprendido. Una sombra que me hacía olvidar mi verdad. Hoy, elijo soltarla. Reconocer lo que fue mío. Y devolver lo que no me pertenecía. Me perdono por asumir cargas ajenas. Por querer agradar a todos. Por extraviarme mientras intentaba ser suficiente. Para expectativas que nunca fueron mías. Me perdono por dudar de mí. Por querer ser otro. Por creerme las voces que decían que no era suficiente. Me perdono la inseguridad. La falta de fe. La distancia que puse entre quién era. Y quién creía que debía ser. También me perdono por las heridas que me provoqué. Por el daño que me hice sin saberlo. Por las veces en que caminé a ciegas. Hoy entiendo que cada golpe fue parte del camino. Parte de mi despertar. Me perdono por avergonzarme de mis cicatrices. Cuando, en realidad, son marcas sagradas de todo lo que atravesé. Y aquí, en este instante, me perdono. Me abrazo. Me dejo en paz. Suelto el pasado que pesaba, como un equipaje viejo. Lo dejo caer. Lo dejo ir. Me acepto completo. Con mis luces y mis sombras. Sin filtrarme. Sin esconder partes. Solté esa maleta que ya no combinaba con mi presente. Y de pronto, me sentí más liviano. Más disponible para lo nuevo.
Y entendí que cada error, cada tropiezo, cada pérdida, eran piezas de mi historia, tan importantes como mis alegrías. Agradecí. Agradecí cada caída y cada levantada. Agradecí lo que di a otros. Y lo que, por fin, empecé a darme a mí. Hoy, quiero hacerlo distinto. Más consciente. Más amoroso. Agradecí ser quien soy. Miré a mi niño interior. Lo estreché contra mi pecho. Y le prometí. Nunca más te dejo solo. Me acepté. Entero. Honesto. Y decidí. Decidí soltar lo que me hace daño. Personas. Situaciones. Historias. Emociones guardadas. Decidí cuidar mi paz. Protegerla como lo más valioso. Decidí dejar de vivir, como si la vida fuera una batalla. No lo es. La vida es un regalo. Un camino que pide conciencia y presencia. No guerra constante. Decidí honrar cada día. Cuidarme. Cuidar a los míos. Agradecer el amor que me rodea. Y sí. Decidí volver a intentarlo. Una vez más. Pero esta vez con más sabiduría. Más fuerza. Más verdad. Me pido perdón por no haber sabido cuidarme antes. Y hoy, mi querido yo, quiero proponerte un trato. Seamos un equipo. Tú y yo. Uno solo. Sin héroes ni verdugos. Solo cómplices. Prometo escucharte. Incluso, cuando duela. Prometo no silenciarte más. No ocultarte. No llevarte a la fuerza, por caminos que no deseas. Quiero conocerte de nuevo. Redescubrir quién eres, sin todas esas máscaras. No te prometo perfección. Pero sí, conciencia. Honestidad. Y un amor más presente. Pensaré en nosotros. En nuestra paz. En nuestra felicidad. No buscaré culpables. Solo propósitos. Abrazaré tus miedos y tus heridas. Porque ya entendí que no se avanza sin escucha. Sin ternura. Sin diálogo. Sin compasión. Ya no quiero más lucha desde la rabia. No quiero seguir dividiéndome. Quiero caminar contigo. Aunque haya sombras. Aunque a veces duela. Quiero que lo intentemos otra vez. Pero desde otro lugar. Construyamos puentes hacia el bienestar. Hacia la aceptación. Tú y yo. Uno. Un vínculo sagrado. Y que la vida, esta vez, nos encuentre juntos. Más fuertes. Y en paz. A veces, la culpa aparece y nos deja un nudo en el pecho. Pero, mira. No siempre es ese monstruo que pensamos. A veces, solo viene a decirnos: aquí hay algo que puedes mirar con más cariño. Y cuando la culpa nace de haber dicho algo que dolió, o de no haber estado lo suficiente para alguien que quieres, en realidad es una señal de que te importa. Ese es el tipo de culpa que te despierta, que te invita a crecer. Pero en vez de llamarlo culpa, que suena tan duro, es más justo llamarlo responsabilidad. Suena más cercano. Más humano. Pregúntate con honestidad. ¿Qué parte de esto realmente depende de mí? ¿Qué podría haber hecho distinto? ¿Fue un impulso? ¿Un descuido? ¿Un error sin mala intención? Y también recuerda algo importante. No puedes controlarlo todo. Por más que quieras. La vida tiene su caos. Sus imprevistos. Sus cosas que simplemente pasan. Aceptar eso suaviza mucho esta sensación amarga. Cuando te equivocas, como todos, no sirve de nada torturarte. No podemos retroceder el tiempo. Pero sí, podemos cambiar,
cómo seguimos adelante. Si puedes arreglar algo, hazlo con el corazón abierto. Y si no hay manera de reparar lo que pasó, respira hondo. Reconoce la experiencia. Y avanza con más luz en el camino. Hablar de lo que sientes también libera. Guardarlo solo lo hace más pesado. A veces, basta contarle a alguien de confianza cómo te sientes, para que la carga se vuelva un poquito más liviana. Una perspectiva distinta puede darte un descanso enorme. Y aquí viene lo más desafiante: perdonarte. Y sé que este punto cuesta, porque somos más duros con nosotros mismos que con el resto del mundo. Imagina por un momento que lo que te pasa le sucediera a alguien que quieres mucho. ¿Le hablarías con dureza? ¿Le reprocharías cada detalle? Claro que no. Probablemente lo abrazarías. Lo escucharías. Y le dirías que todos merecemos una segunda oportunidad. Haz eso contigo. Cuando te veas a ti misma, a ti mismo dándole vueltas a la culpa, mírate desde fuera, como si fueras esa persona a la que quieres cuidar. Háblate bonito. Trátate con ternura. Recuérdate que equivocarte no te hace menos. Te hace humano. Y que siempre puedes volver a empezar. Y ahora, respira profundo. Siente tu cuerpo. Siente tu corazón. Siente que estás aquí, vivo, presente. Y recuerda, la culpa no te define. Tus errores no te hacen menos. Tus miedos no te quitan valor. Hoy puedes decidir soltar. Hoy puedes mirar con ternura lo que pasó y abrazarte con compasión. Cada vez que vuelvas a sentir ese peso, recuerda que no estás solo. Que la vida es un camino de aprendizaje. Que tus elecciones son tu responsabilidad. Y que tu libertad está en tu interior. Mírate con amor. Habla contigo como hablarías con tu mejor amigo. Permítete perdonar. Permitirte crecer. Permitirte volver a empezar. Porque cada vez que dejas ir la culpa, creas espacio para la paz. Para la alegría. Para la vida que mereces vivir. Completa, libre y auténtica. No busques ser perfecto. Solo busca ser real. Escúchate. Cuídate. Ámate. Y recuerda. Equivocarte es humano. Y soltarte es tu mayor regalo. Soy Jorge. Gracias de nuevo por acompañarme en este hermoso viaje llamado vida, donde todos aprendemos de todos. Gracias mil, mi bella y hermosa amigo, mi bello y hermoso amigo hermano.